аалларында, Индіркі Тӧӧ аалда, иртенгі кӱннің сустарынаң хада мин, Лиля теен хызыҷах, тӧреем. Пастағы сӧзім иҷе, орыс паза хакас тілінең полған. Пу сӧстер минің чуртазымны саңай алыстыр салғаннар. Иң пурнада школада ӱгреніп, аны чахсы тоозыбызып, анаң андар Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтсар ӱгренерге парғам. 5 чыл ӱгреніп, хакас тілі паза литература ӱгретчізі полыбысхам. Ӱгредіг тоозыл парғанда, хайдағ-да улуғ кӱс мині Баграт аймаанзар тартхан. О, хайдағ хайхас полған, хаҷан мағаа Баграт аймаандағы санаторная школа-интернат позының ізіктерін асханда. Мында прай Хакасияның пулуңнарынаң килген олғаннар ӱгренчеттір. Ідӧк мында минің аймаамнаң килген олғаннар, минің сӧӧгімнең сыххан палалар ӱгренчеттір. Полған на сӧӧктің тӧреен-ӧскен чирі пар. Хайди теен саблығ хакас учёный Николай Фёдорович Катанов: «Ӱгренерге пастаңар постарыңның уязынаң, а пістің уябыс хакас чирі полча». Аннаңар ол уяны піске тӧлдең тӧлге ӧбекелерібіс арачылирға, хайраллирға тіп чахығ пиргеннер. Мин ол чахығны толдыразынаң толдырчам тіп санапчам. Минің сӧбіремде сӧӧктің таңмазы хайраллалча. Минің палаларым Юля паза Манас ол таңманың тархынын чахсы піліп, постарының палаларына читірерлер тіп ізенчем. 15 чыл мин пу школада тоғын парчам. Полған на чыл наа ӱгренҷілер ӱгренерге пістің школазар килчелер. Оларға хакас чирінің сілиинеңер, кибірлерінеңер, ис-пайынаңар чоохтар чоохтапчам. Хакас тіліне ӱгредіп, пос тіліне хынарға, аны ӧтіре пілерге, чир-суғны аарлирға, хайраллирға ӱгретчем.